de comenzar siempre disculpándome, porque solo hablo español. Una cosa che devo scusare perché parlo spagnolo. Molte scuse. Capisco bastante bien el italiano si parlan piano, no como él. Ahora, voy a tratar de en poco tiempo Tento in poco tempo contarles cómo trabajamos en Cuba di raccontare come lavoriamo a Cuba desde el punto de vista de la sanidad. dal punto di vista della sanità. Pero primero tenemos que hacer un poquito de historia. Ma facciamo un po' di storia prima. Ustedes tienen que situarse en un país del Caribe Dovete immaginare di stare in un paese dei Caraibi que fue casi 500 años colonia de España, che fu per 500 anni una colonia della Spagna, por lo cual nos expoliaron prácticamente todas nuestras riquezas e naturales. quindi ci hanno tolto tutte le nostre ricchezze naturali. Y después pasamos a manos de Estados Unidos de Norteamérica. E poi siamo passati nelle mani degli Stati Uniti, 50 años de neocolonia. 50 anni di neocolonia, De manera que salieron también los poquitos recursos económicos que nos quedaban. e in questo modo si consumarono anche le poche risorse che ci rimanevano. Ahora, un pueblo que durante todo este tiempo lucha por su independencia. Quindi un popolo che combatte per la sua indipendenza per tutto questo tempo. Y pasamos de un dueño a otro E siamo passati da un padrone all'altro y las cosas iban cada día peor. e le cose erano sempre peggio, no? Por ejemplo, las mejores tierras de Cuba, la mejor tierra, la más fértil, Quindi la, pertenecía a compañías de Estados Unidos de quindi Norteamérica. la migliore terra del Cuba apparteneva a delle compagnie degli Stati Uniti, la più fertile. La empresa eléctrica cubana pertenecía a Estados Unidos de Norteamérica. Anche le imprese elettriche. La productora láctea de Cuba era de Estados Unidos de Le Norteamérica. imprese di latticini erano anche degli Stati Uniti. Y así no se hacía absolutamente nada en Cuba sin la autorización del embajador de Estados E Unidos. quindi non si faceva assolutamente niente a Cuba senza l'autorizzazione dell'ambasciatore degli Stati Uniti. Llega un momento en que los pueblos ya no pueden resistir esa situación. Quindi arriva un momento nel quale il popolo non può più resistere, no? Non può più sopportare questa situazione. De 1000 niños que nacían en Cuba, morían 60 antes de cumplir el primer año de edad. Quindi di 1000 bambini ne morivano 60 prima del primo anno di vita. Teníamos en ese momento alrededor de 5 millones de habitantes en 5 Cuba milioni di abitanti in quel momento y 6.000 médicos. e 6.000 medici. Pero la mayoría de esos médicos trabajaba en las grandes capitales, en las grandes ciudades Quindi, però la maggior parte dei medici lavoravano nelle grandi città, y de forma privada. privatamente. Por tanto, un niño en Cuba podría morir por una simple diarrea, deshidratado, porque no había un médico que lo atendiera. Quindi i bambini potevano morire di una semplice diarrea perché non c'era un medico che poteva curarli. Así que en esa época Cuba tenía una gran mortalidad general Quindi una grande mortalità in quel periodo. y teníamos hasta casi un 60% de analfabetismo medio, E quindi c'era un 60% di analfabeti, un 40% de analfabetismo general. un 40% di analfabetismo generale. Ahora, ¿cuándo triunfa la revolución? Lo primero que tenemos que hacer es buscar el dinero suficiente para cambiar esa realidad. Quindi quando vince la rivoluzione la prima cosa che volevano fare era trovare il denaro per cambiare questa realtà. ¿Cómo conseguimos ese dinero? Però come si poteva raggiungere questo denaro? Se lo podíamos Ottenere. pedir prestado a algunas organizaciones internacionales. Sì, lo potevano chiedere in prestito ad alcuna organizzazione internazionale.
Pero ¿a qué organización internacional le interesa la salud de un pueblo del llamado tercer mundo? Però a chi interessa la salute di un popolo del terzo mondo? Quale organizzazione? O la educación de un pueblo. Oppure l'istruzione di un popolo? Para poder cambiar esa realidad, Cuba tiene que hacerse dueña de lo que produce. Quindi per cambiare questa realtà Cuba doveva farsi padrona di quello che produce. Y ahí comenzaron nuestros problemas. E lì sono cominciati i problemi. Porque, por ejemplo, Cuba es el cuarto, el sexto reservorio de níquel en el mundo. Perché Cuba è il quarto, il sesto, la quarta o la sesta riserva di nichel nel mondo. Fíjense que eso fue lo único que nos han dejado, ¿no? Nonostante questo sia l'unica cosa che ci hanno Estados lasciato. Unidos hizo una gran fábrica para explotar ese níquel. Quindi gli Stati Uniti hanno fatto delle grandi fabbriche per raggiungere questo nickel, per ottenere questo nickel. Pero fíjense cómo es la técnica que usan. Però vedete com'è la tecnica che usano, no? El níquel, para tener un buen precio en el mercado, tiene que tener entre un 96 o más de pureza. Quindi il nickel, perché abbia un buon prezzo, deve avere il 96% di purezza. Ellos hicieron una fábrica espectacular, Fecero una fabbrica bellissima, pero solamente producíamos un níquel entre un 86 y 88% de pureza. però si produceva un nickel tra l'80 e l'85% di purezza soltanto. Por tanto, era muy poco lo que nos pagaban por ese níquel. E quindi era molto poco quello che si poteva ottenere in denaro per questo nickel. ¿Quién compraba el níquel entonces a Cuba? ¿Quién se lo compraba? Chi lo poteva comprare il nickel? Estados Unidos de Norteamérica, claro. Gli Stati Uniti. Nos compraba el níquel a muy bajo precio. Quindi lo comprò a un prezzo molto basso. Pero ¿qué cosa le daba la impureza al níquel? Ma cos'è che dava questa impurezza al nickel? El hierro y el cobalto. Il ferro e il cobalto. Así que Estados Unidos nos compraba a bajo precio un níquel y se llevaba gratis hierro y cobalto. È molto chiaro. Esos son los negocios redondos que Estados Unidos ha hecho siempre con los pueblos de Latinoamérica. Questi sono gli affari completi al 100% che gli Stati Uniti hanno sempre fatto con i popoli dell'America Latina. Cuando triunfa la revolución, nosotros nacionalizamos nuestro níquel. Quando ha trionfato la rivoluzione hanno nazionalizzato il nickel. Hicimos la reforma agraria Si fece la riforma agraria y por tanto la tierra del pueblo cubano solo pertenece al pueblo cubano. No se negocia, no se vende. quindi la terra del popolo cubano appartiene solamente al popolo cubano, non si vende, non si negozia. Se lastimaron intereses económicos de empresas de Estados Unidos. Si fece un danno notevole a grandi imprese degli Stati Uniti. Y ahí comienza la agresión del gobierno de Estados Unidos contra el pueblo cubano. E lì è cominciata l'aggressione degli Stati Uniti verso Cuba. Una de las primeras medidas más importantes que hacen contra nosotros Una delle prime misure più importanti che hanno fatto contro Cuba es cerrarnos la posibilidad de negociar con ellos. è chiudere la possibilità a Cuba di fare affari con gli stessi Stati Uniti. Todo lo que Cuba producía, el 90% de la producción cubana era comprada por Estados Unidos. Quindi il 90% della produzione cubana era comprato dagli Stati Uniti. Piensen ustedes la situación que comienza a vivir el pueblo cubano. Quindi cominciate a pensare che situazione viveva il popolo cubano. Una presión extraordinaria por parte de propagandas de Estados Unidos contra el proceso revolucionario. Una pressione contro il processo, una pressione degli Stati Uniti contro il processo rivoluzionario a Cuba. Llegaron a decir que nosotros íbamos a mandar los niños cubanos para la Unión Soviética. Arrivarono a dire che a Cuba mandavano i bambini in Unione Sovietica. Y algunos cubanos comenzaron a mandar sus hijos para Estados Unidos. E alcuni cubani cominciarono a mandare i bambini verso gli Stati Uniti, i loro bambini verso gli Stati Uniti. Pero fíjense lo que hizo Estados Unidos. Però guardate cosa fecero gli Stati Uniti. Da visa
para esos niños. Danno i visti a questi bambini. Cuando los padres quieren ir tras sus hijos, cierra las visas. Quando i padri, i genitori volevano andare appresso ai figli, hanno chiuso l'accesso. Por tanto, aquellos niños se quedaron solos en Estados Unidos y los padres no podían ir. E quindi i bambini rimasero soli negli Stati Uniti e i genitori non potevano andare. Eso es una historia muy, muy dura de la realidad cubana en aquella época. Un dettaglio molto duro della realtà cubana in quell'epoca. Hay muchos muchachos que se formaron en Estados Unidos odiando a sus propios padres porque los habían mandado solos. Quindi molti ragazzi si formarono negli Stati Uniti odiando chiaramente i genitori perché li avevano mandati appunto agli Stati Uniti da soli, quindi li odiavano. Ahora todo eso está pasando y la mitad de los médicos que teníamos, el 50% de nuestros médicos emigran para Estados Unidos. Quindi adesso questo sta passando, per il 50% dei nostri medici stanno emigrando verso gli Stati Uniti. Los mejores profesores de las universidades cubanas se van para Estados I Unidos. migliori professori vanno via, vanno appunto agli Stati Uniti. Había que formar de inmediato a un profesional. Quindi dovevamo formare immediatamente dei nuovi professionisti. Pero usted sabe un dicho popular que dice que no hay mal que por bien no venga. Però c'è un detto, un proverbio popolare che dice che non c'è nessun male che dopo non si trasformi in bene in qualche modo. Se fueron esos profesionales Quindi se ne andarono questi professionisti y nosotros formamos profesionales nuevos, con nuevos conceptos. e poi noi abbiamo formato dei nuovi professionisti con nuovi concetti, con El nuove idee. primer concepto es que la salud es un derecho del ser humano. Quindi il primo concetto è che la salute è un diritto dell'essere umano. Si yo pregunto, ¿cuánto usted paga por la vida de un hijo? Se io chiedo quanto pagate per la vita di un bambino, ¿Tiene precio la vida de un hijo? apprezzo la vita di un figlio? ¿Se puede pagar eso? Si può pagare? No, es imposible pagar la vida de alguien. Por tanto, no puede salir al mercado, no es una mercancía. Quindi non è una merce, la vita delle persone non è una merce. Es el derecho de todo ser humano ser tratado con dignidad. È il diritto di tutti gli uomini essere trattati con dignità. No importa el dinero que uno tenga. Non importa quanto denaro uno abbia o non abbia. Los nuevos médicos que formamos en Cuba tienen muy claro este I concepto. nuovi medici che abbiamo formato a Cuba hanno questo concetto molto molto chiaro. Lo único que se le pregunta al paciente es qué tiene, en qué puedo ayudarlo. La sola cosa che si chiede a un paziente è che cosa posso fare per lei, come posso aiutare. Ahora bien, toda la salud en el país es totalmente pública. Quindi tutta la sanità è pubblica. a Cuba. No se puede cobrar nunca nada por la salud. Non si deve pagare assolutamente mai niente per la salute, per la sanità. Solo aquellos profesionales que quedaron en Cuba, que fueron educados antes de la revolución, pueden tener consultas privadas. Solamente quelli che sono formati prima della rivoluzione possono fare delle visite private. Y la mayoría de ellos que se quedaron son muy revolucionarios. Però la maggior parte di quelli che sono rimasti sono molto rivoluzionari. Y han trabajado hasta los últimos días de su vida en nuestros hospitales. E lavoreranno fino all'ultimo giorno della loro vita nel nostro ospedale, nei nostri ospedali. Así fuimos formando ese nuevo profesional de salud. Quindi si furono formando, in questo modo si formarono i nuovi professionisti della sanità. En Cuba hay un dicho popular que dice: C'è un detto popolare a Cuba: es más feliz el hombre que sabe recibir sin olvidar è più felice un uomo che riceve senza dimenticare y da sin recordar. e dà senza ricordare. Y eso lo comenzamos a hacer. Eso lo comenzamos
comenzamos a hacer a través de la salud pública. Questo l'abbiamo cominciato a fare attraverso la sanità pubblica. 1963. Nel 63 triunfa la revolución en Argelia. trionfa la rivoluzione in Algeria. Nosotros tenemos todavía muy pocos médicos. Abbiamo pochi medici ancora in quel tempo, pero ellos necesitaban médicos. però in Algeria avevano bisogno di medici. Para allá fue la primera brigada internacionalista cubana. E in Algeria andò la prima brigata internazionalista di Cuba. 43 médicos nada más pudimos mandar. Solamente 43 medici abbiamo potuto inviare quell'anno. Pero imagínense lo que eso significó para nosotros. Però immaginate quello che ha potuto significare per noi questo, no? Sin embargo, había que hacerlo. Tuttavia bisognava farlo. Ahí comenzamos también a formar a nuestros profesionales. E in quell'anno cominciamo a formare i nostri medici, En que el médico no tiene fronteras. perché il medico non ha frontiere. Hemos tenido grandes maestros en Cuba. Abbiamo avuto grandi maestri a Cuba. Uno de ellos es nuestro José Martí. Uno è José Martí. José Martí siempre dijo que patria es humanidad. Sempre ha detto José Martín che la patria è l'umanità. Y después tenemos a nuestro Fidel. E poi abbiamo il nostro Fidel. Fidel nos dijo siempre que nosotros somos latinoamericanos, Fidel sempre ha detto che noi siamo latinoamericani, pero tenemos raíces africanas. però abbiamo radici africane. Ustedes ven mi piel blanca, ¿verdad? Muy blanca La mia soy yo. pelle è bianca, no? Sin embargo, tengo genes E negros. tuttavia Son mis raíces culturales, son mis raíces de vida. sono le mie radici culturali. Por tanto, los médicos también aprendimos que no solamente somos latinoamericanos, Quindi somos quindi afro-latinoamericanos. noi medici abbiamo imparato che non siamo soltanto latinoamericani, ma anche afro-latinoamericani. Por tanto, servir a los pueblos africanos es un deber para nosotros. Quindi servire i popoli africani, quindi, è un dovere per noi. Estamos devolviendo un poquito de lo que ese continente nos dio a nosotros. Quindi stiamo restituendo solamente un poco di quello che il continente ci ha dato, che quel continente ci ha dato. Seguimos formando profesionales y nos dimos cuenta de algo muy importante. Si formarono i nuovi professionisti e ci rendemmo conto di qualcosa di veramente importante. Es más fácil prevenir una enfermedad que tener que curarla. È più facile prevenire che curare. Por tanto, primera cosa importante para la salud pública cubana: Quindi la prima cosa importante per la sanità pubblica cubana es su carácter de prevención de enfermedades. è la prevenzione, no? Il carattere di prevenzione. Ahí comenzamos a darnos cuenta de algo muy importante. Quindi lì abbiamo cominciato a renderci conto di qualcosa di molto importante. Y es que necesitamos también elevar el nivel académico de nuestro pueblo. Quindi ci rendemmo conto che dovevamo innalzare anche il livello accademico del nostro popolo. Teníamos que tener un pueblo más culto cada día para que fuera un pueblo más sano cada Dovevamo día. avere un popolo più colto perché fosse anche più sano, sempre di più. Ha sido un combate tremendo en nuestro país el nivel cultural de nuestra gente. Quindi è stata una sfida tremenda per noi, per il nostro paese avere delle persone più colte, un popolo più colto. ¿Cuándo realmente un pueblo es libre? Quando è veramente libero un popolo? ¿Cuándo? Cuando es culto. Quando è colto. Porque si un pueblo es culto, nadie lo manipula, nadie lo engaña, nadie lo Se utiliza. un popolo è colto, nessuno lo può ingannare, nessuno lo può manipolare o lo può utilizzare. Cuando tú entiendes lo que está pasando a tu alrededor,
Quando tu capisci quello che sta accadendo intorno a te, tú puedes reaccionar ante esa realidad. tu puoi reagire contro questa realtà. Por eso es muy importante el nivel de educación de nuestro pueblo. Molto importante il livello di istruzione e educazione del nostro popolo. Así hemos estado trabajando continuamente. Così abbiamo lavorato continuamente. Podría mostrarle muchísimas cifras de las cosas que estamos haciendo. Io potrei mostrarti molte cifre, molti numeri di quello che stiamo facendo in questo Les momento. voy a dar 2 o 3 nada más. Ne darò soltanto 2 o 3, niente più. Niente più. Aquella primera vez que triunfa la revolución teníamos una mortalidad infantil de 60 por 1000 nacidos vivos. Quindi nel 63, quando trionfò appunto la rivoluzione, in aquella epoca, nel 59, nel 59 avevamo 60? 60 por 1000 nacidos vivos. Quindi 60 su 1000 nati vivi. Nati Tenemos una mortalidad infantil de 60 por 1000 nacidos vivos. 60 por 1000 nati vivi. Y ahora tenemos una mortalidad infantil de 4,2 por 1000 nacidos vivos. Adesso di 4,2 per 1000 nati vivi. Es decir, pueden comparar las cifras que son frías, pero son reales. Potete paragonare le cifre che sono fredde, però sono vere, sono reali. Hoy Cuba tiene un médico por cada 137 habitantes. Adesso c'è un medico ogni 130 abitanti Y hoy Cuba tiene 11 millones y medio de habitantes. e adesso oggi c'ha 11 milioni e mezzo di abitanti. Les voy a dar unos datos que son históricos, para que ustedes tengan una idea de lo que estamos haciendo. Vi darò adesso dei dati storici perché vi possiate fare un'idea di quello che stiamo facendo. A ver. Por ejemplo, se han enviado 41 brigadas emergentes para atender grandes epidemias o desastres naturales a 22 países de forma solidaria. Si sono inviati 41 brigate di emergenza per curare grandi epidemie o disastri naturali a 22 paesi, diciamo in forma solidale, Ahora, in maniera solidale. En todos estos años, del 63 para acá, se han cumplido Quindi dal 63 fino ad oggi 595.482 misiones en 158 países. si sono fatti 595.482 missioni in 158 paesi, con la participación de 325.710 trabajadores de la salud cubana. con la partecipazione di 325.710 lavoratori della sanità cubana. Todos esos médicos y todas esas enfermeras y técnicos de laboratorio, Tutti questi medici, psiquiatras, infermieri, fisiatri, tecnici, estomatólogos, traumatologi, todos tutti quanti. hemos ido a veces hasta 2 o 3 países en cumplimiento de misiones internacionalistas. Hemos ido a 2 o 3 países. Sono andati a 2 o 3 paesi con le missioni internazionali. Cuando yo terminaba mi último año de la carrera de medicina, Quando ho finito la carriera, l'ultimo anno della carriera di medicina della facoltà di medicina, había triunfado la revolución en Nicaragua. aveva trionfato la rivoluzione in Nicaragua. No había suficientes médicos para mandar todos los que yo necesitaba. Non c'erano sufficienti medici, e quindi Así que Nicaragua. el comandante en jefe Fidel Castro habló con los estudiantes del último año de la carrera. Quindi Fidel Castro parlò con gli studenti dell'ultimo anno di medicina Y nos preguntó quiénes de nosotros queríamos ir a hacer ese último año de forma e ci internacionalista. chiese se volevamo andare a fare l'ultimo anno di formazione in medicina in maniera internazionalista. Y para allá fuimos 480 jóvenes
hacer nuestro último año de la carrera en Nicaragua. Andammo in 480 a fare l'ultimo anno della carriera di medicina in Nicaragua, appunto. Así que yo me gradué en la Universidad de La Habana y en la Universidad de la UNAM Quindi de Centroamérica. mi sono laureata a La Habana e in Centro America, nello stesso tempo. Fue una experiencia extraordinaria. Fu un'esperienza straordinaria. Porque pude ver las diferencias Perché ho potuto vedere la differenza que había marcado la revolución socialista cubana. che aveva fatto la rivoluzione socialista cubana, questa grande differenza che aveva lasciato il segno. Regresé y me fui un año después para Angola E me ne andai, un anno dopo andai verso l'Angola, andai in Angola como médico pediatra. come pediatra. Y lo que yo viví en Angola me marcó para toda la E quello vida. che ho visto in Angola mi ha segnato per tutta la vita. Por eso les digo que hay mucho trabajo por hacer. Quindi per questo vi dico che c'è un sacco di lavoro da fare. Tenemos que ser mucho más solidarios con esos pueblos. Dobbiamo essere molto più solidari con questi popoli. Las cosas que yo tuve que hacer en Angola no lo deseo que lo viva ningún otro profesional de la salud. Le cose che ho dovuto fare in Angola non desidero che lo possa fare o lo faccia nessun altro professionista della sanità. Fueron cosas realmente muy duras porque no teníamos medicamentos, no teníamos instrumentos para salvar la vida de nuestros Erano niños. cose molto dure perché non avevamo mezzi per salvare le vite delle persone. Y uno se pregunta, ¿por qué ocurre esto? E uno si chiede perché succede questo. Si ella y yo levantamos la mano así hacia atrás, miren la sombra, ¿verdad? ¿Cómo ustedes, mirando esa sombra, pueden identificar el color de ella o el mío? Se guardando l'ombra non si può identificare il colore di noi, nostro. Somos seres humanos Siamo esseri umani y necesitamos lo mismo para vivir con dignidad. e abbiamo bisogno delle stesse cose per vivere con dignità. Hoy Europa está sufriendo una seria crisis In Europa c'è una seria crisi in questo porque momento, hay una gran inmigración sobre los países europeos. perché c'è una grande immigrazione nei paesi europei. Pero ¿cómo van a resolver ese problema? Però come si risolve? Van a hacer medidas restrictivas contra los emigrantes. Si faranno delle misure restrittive contro gli immigranti. Realmente no creo que así lo logren. Però non credo che in questo modo si possa raggiungere un buon risultato. Me parece que una idea mucho más humana y más eficiente Mi sembra che un'idea più umana e più efficiente sería hacer proyectos de desarrollo sociales y económicos en esos países de donde viene la sarebbe emigración. di fare progetti di sviluppo economico e sociale nei paesi di provenienza di queste persone. Pero ¿cómo podemos hacer eso? Ma come lo possiamo fare? En primer lugar, despertándose. In primo luogo Se svegliandoci. tienen que despertar. Ci dobbiamo o vi dovete svegliare. Porque, por ejemplo, ¿de dónde es el café más sabroso del mundo? Dove è il caffè più saporito del mondo? ¿Ah? Ya hay muchos italianos a decir italiano, ¿sí? Pero Molti italiani possono cuando dire un Italia. italiano ha trabajado con un cafeto, ¿cuándo? Però quando un italiano ha lavorato in una piantagione di caffè? Entonces, ¿de dónde sale ese café italiano? Quindi da dove arriva questo caffè italiano? Del Congo, de Brasil, de Colombia. Colombia, Brasile, Congo. Y si esos países un día le dicen, se acabó el café para Se ustedes, un giorno questi paesi dicono è finito il caffè per voi, ¿qué van a hacer? ¿qué ¿Qué van a hacemos? hacer? ¿Ah? ¿Y qué me dicen del chocolate? Chocolate de Torino, el mejor. Chocolate de Suiza, chocolate de Bélgica. Chocolate. ¿Cuándo han trabajado con un cacao? ¿Cuándo? Entonces, se tienen que dar
cuenta E quindi vi dovete que rendere conto todos vivimos en este planeta che tutti viviamo in questo pianeta y todos tenemos el deber de cuidarnos unos a e otros. tutti quanti abbiamo il dovere di prenderci cura l'un l'altro. Tenemos muchas cosas que aprender con los pueblos autóctonos. Ci sono un sacco di cose che possiamo imparare dai popoli autoctoni. A mí me encanta la anécdota de una joven Mi española piace un sacco un aneddoto, una storia di una giovane spagnola que fue a trabajar solidariamente a África. che andò in Africa a lavorare come volontaria Ella hizo un buen rapport con una mujer africana e lì ha fatto un buon lavoro con una donna africana y la mujer africana un día le preguntó: e la donna africana un giorno le chiese: ¿tú eres casada? sei sposata? Y la española dijo: no, ni pienso. La spagnola dice no, neppure ci penso, scusate. ¿Tú tienes casa? Hai casa? Y la española dijo: bueno, yo rento un apartamento, pero no es mío propio. Dice io non sto in affitto, non è la casa mia, pago un affitto. La spagnola. La africana la mira muy serio y le dice: ¿tú tienes una vaca? Hai una mucca? Y la española mira y dice: ¿yo para qué quiero una vaca? E perché dovrei avere una mucca? Dice La africana la mira con mucha tristeza y le dice: qué pobre eres. Che povera che sei se non hai una mucca. Es la manera tan diferente de valorar las cosas en la vida. Una maniera diversa di dar valore alla vita. Ayer, cuando conversaba con un grupo de compañeros, un joven me preguntó: bueno, ¿y yo qué hago para ayudar a los emigrantes? E io che faccio per aiutare gli emigranti? Porque me dijo: aquí estamos en crisis económica. Perché qui stiamo in crisi. Yo le dije: piensa, Io gli ho detto todas las cosas que tú tienes en una balanza tutte le cose che hai in una bilancia y pon las cosas que le faltan al emigrante en la otra parte de la e balanza. metti le cose che mancano all'emigrante nell'altra bilancia. Mira a ver de qué lado se inclina la balanza Guarda e vedi un po' da quale parte si inclina y trata de equilibrarla. e tenta di equilibrarla. Si tú logras comenzar a hacer algo en ese sentido, Se tu ottieni il risultato di poter fare qualcosa in questo senso, eso es el primer paso. questo è il primo passo. Muchas veces el Che dijo una frase muy hermosa. Molte volte il Che ha detto una frase molto molto bella. Dijo que Ha detto, hacerse seguir es algo a veces difícil, disse che farsi seguire a volte è qualcosa di veramente difficile, pero es mucho más fácil que tener que empujar. però è molto più facile che dover spingere. Si tú muestras con tu ejemplo que se puede hacer Se algo, tu fai vedere con il tuo esempio che si può fare qualcosa, alguien seguirá ese ejemplo. qualcun altro seguirà l'esempio. Pero tenemos que comenzar. Però dobbiamo iniziare. La cuestión es dar los primeros pasos. Il fatto è iniziare, no? Dare i primi passi. Y para eso nos hace falta una palabra muy E importante, per questo abbiamo bisogno di una parola molto importante, que es el respeto. il rispetto. El respeto entre todos nosotros. Il rispetto per tutti quanti, reciproco. Es posible que no entendamos cosas de otras culturas. Questo vuol dire che non possiamo capire cose di altre culture. Es lógico que no la entendamos. È logico che non le possiamo capire. A mí me pasó cuando fui, por ejemplo, a Irán, A me è successo quando sono andata in Iran, per esempio, que tuve que estar con mi cabeza cubierta todo el che tiempo. ho dovuto rimanere con la testa coperta sempre, 40 grados de temperatura. Las mangas hasta acá y la Maniche. cabeza cubierta. le mani che fendavano la gamba.
testa coperta. Uy, yo tenía ganas de decir cualquier barbaridad. Volevo dire qualsiasi cosa, qualsiasi Que barbarità. conste que lo dije, porque en la universidad, los últimos días, La università negli ultimi giorni, yo les dije, ustedes no me han respetado a mí, voi non mi avete rispettato, porque yo vine solidariamente a un país agredido, perché sono venuta in modo solidale a un paese aggredito, no? a un Che ha país subito un'aggressione. que respeto por su valor, Che io rispetto per il suo valore, pero ustedes no han respetado mi cultura, però voi non avete rispettato la mia cultura. y eso no es bueno. E questo non va Porque bene. para podernos entender tenemos que respetarnos. Perché per poterci capire dobbiamo rispettarci. Eso es muy importante. Una vez que comenzamos a respetarnos, podemos entendernos, podemos Una volta che cominciamo a capirci, aprender lo mejor de cada uno. possiamo capirci e comprendere il meglio di ciascuno, tirar fuori il meglio di ciascuno. Si no nos tenemos respeto, no vamos a lograr algo importante, Se non abbiamo rispetto non possiamo raggiungere que un buon es risultato, la unidad. che è l'unità. ¿Por qué creen que el pueblo cubano, a 90 millas de la potencia económica y militar Perché más poderosa de este Perché planeta, credete che il popolo cubano a 90 miglia dagli Stati Uniti, della potenza più importante del mondo, resiste con una sociedad diferente? resiste comunque con una società diversa? Mucha gente piensa, por la manipulación de la prensa Molta internacional, gente pensa che grazie o a causa della manipolazione della pubblicità internazionale della stampa que se debe a un solo hombre. che si deve a un solo uomo, Y eso es un error extraordinario. ed è un errore. Se debe a la unidad del pueblo. Si deve all'unità del popolo. Miren, la revolución cubana no es perfecta. Todos los días nosotros cometemos errores, Tutti i giorni facciamo errori, non è perfetta la rivoluzione cubana, pero tenemos el deber y el derecho de resolver esos problemas nosotros mismos. però abbiamo il diritto e il dovere di risolvere i problemi noi stessi, i nostri problemi noi. Por eso aprendimos a respetar a todo el mundo, Per questo motivo abbiamo imparato a rispettare tutto il mondo, porque queremos que nos respeten como pueblo. perché vogliamo che ci rispettino poi a loro volta come popolo. Hay muchas cosas que tenemos que resolver. Dobbiamo risolvere un sacco di cose. Todavía hay miles de cosas que hay que hacer mejor, Ci sono migliaia di cose che si possono migliorare ancora, pero vamos caminando, però ci incamminiamo, vamos aprendiendo de nuestros errores, impariamo dai nostri errori, vamos rectificando esos errores lo rettifichiamo, lo aggiustiamo y vamos creciendo como pueblo. e cresciamo come popolo. Una vez que estaba hablando en el documental de Cisco, estaba hablando con su director Stavo parlando con Michael con il suo direttore y él quería que yo dijera algo contra el pueblo de Estados Unidos, que me molestaba. lui voleva che io dicessi a tutti i costi qualcosa contro gli Stati Uniti, che qualcosa che mi dava fastidio. Le dije, no lo vas a lograr. Io gli ho detto no, non Una lo faccio. cosa es el gobierno de Estados Unidos, Una cosa è il governo, otra cosa es el pueblo. un'altra cosa è il popolo. Él me dijo, pero no te van a escuchar. Non ti ascoltano però, se no. No importa. Lo único No que importa. quiero es que sean capaces de mirar a su alrededor. L'unica cosa che voglio è che voi siete capaci di guardarvi intorno. Si un pueblo pequeño como Cuba puede hacer tantas cosas con tan poco dinero, Se un popolo piccolo come Cuba può fare tante cose con poco denaro, con pochi soldi, ¿cómo es posible que un país inmenso con tanta riqueza no sea capaz de prestar salud pública a su pueblo?
Si nosotros podemos, ustedes también. Se noi possiamo, poi anche potete. Desi Adascia vuoi intervenire? Viva la revolución. Primero que nada, viva la revolución. Viva el Che, viva Fidel. Viva todo el pueblo de Cuba y vivan todos esos pueblos que entienden a Cuba y que se unen a Cuba. Viva todos los pueblos del mundo. Aprendimos a quererte desde la histórica altura, donde el sol de tu capura le puso cerco a la muerte. Tu mano gloriosa y fuerte sobre la historia dispara, cuando todo Santa Clara se despiertan para verte, y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Vienen quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera. Con la luz de tu sonrisa aprendimos a quererte desde la histórica altura, con el sol de tu bravura